Сіз цифрлық әлемнің барлық мүмкіндіктерін пайдаланғыңыз келе ме? Онда сізді цифрлық сауаттылықты арттыру курсына шақырамыз. Ол жерде сіз интернет және мобильді гаджеттердің мүмкіндіктері туралы, деректерді сақтау, беру тәсілдері және олардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету туралы біле аласыз. Сонымен қатар, онлайн режимде тауарларды сатып алу, сату және қызметтер көрсетуді, мемлекеттік қызметтерді үйден шықпай-ақ алуды, мемлекеттік органдардың ашық деректерін тауып, оларды өз жұмысыңызда қолдануды үйренесіз. Курс 2018 жылдың 1-ші маусымынан басталады және Қазақстанның барлық өңіріндегі мектептер мен кітапханалар базасында өтеді. Цифрлық Қазақстан жаңа мүмкіндіктерге ұмтылады.